Tsis pom Nqaj Thaum tuaj cuag kuv li. Ntsia tau pem pem Nqaj Thaum. Koj tuaj twg tuaj yog koj hnav khaub ncaws txawv txawv? Tuaj nram nroog tuaj na. Koj tuaj nram nroog tuaj? Koj tuaj mus dab tsi thiab cas tsis tau pom dua ces koj nyiam Hmoob li koj li? No thiaj yog tias yog Hmoob, kuv txawm tuaj mus tom Paj Yaum kuv tus niag npawg tod na, wb mus tham hluas nkauj na. Ho dej, ho dej. Lub no yog lub dab tsi na? Lub no ces Hmoob muab hu ua koob yees duab no, Nplog muab hu thaij no na. No yog dej na. Dej tiag. Cawv ne. Dej nram nroog mas zoo no, dej pem toj siab es yuav mus haus nim no tej nyuag qhov dej khawb na, no mas yog tias dej uas nim no dej toj siab, dej nram nroog. Haus mas. Cas haus tsis tau li. Koj tsis tau qhib xwb, qhib lub no. Qhib lub no. Sib sib zog qhib, sib zog qhib ki no. Ntswj, ntswj, koj muab ntswj no na. Ua no na. Ntswj no na. No. Ua, lawv ua qhov no sib dhos zoo kawg na yog. Ua li mas. Koj yuav mus dab tsi tus hluas? Kuv yuav pais tom kuv niag npawg xwb. Los. Tsuag koj tuaj de kuv pais os. Yuav cas? Kom pais na. Nkaj, Nkaj. Yog tsaug zog li tsaug zog xwb, niaj hnub tsaug zog xwb. Koj yuav tsis xav tias koj yuav mus nrhiav kev tias yuav khwv nyiaj li cas, yuav xav tias yuav mus khwv nyiaj li cas, niaj hnub pw tsaug zog ko los. Koj tuaj, tuaj los mas. Koj paub na, mus khwv cas? Kuv tab tom pw tsaug zog no mus caum kuv txoj kev npau suav, npau suav ces mus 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 ces caum txoj kev npau suav, saib puas muaj ib hnub twg yus caum txog txoj kev npau suav mus khawb nyiaj khawb kub, mus khawb nyiaj tom tej kev, mus khawb kub pem tej roob. Koj ruam, tus twg qhia koj tias pw es npau suav es yus mus raws yus txoj kev npau suav ne, tau tau ntag. Yog li yav nram ntej ua na, kuv pw kuv npau suav ces kuv tsis muaj los mas. Kuv npau suav kuv tau cov nyiaj loj, niaj hnub no quas dej hnov los twb tsis muaj dab tsi ne, koj ces tsis tas muaj npau suav koj twb mus nrhiav zog ua. Yus npau suav ntag na, tej thaum npau suav tej thaum kuj dag kuj dag, tej thaum tiag kuj tiag, tej thaum koj npau suav tias koj mus khawb nyiaj, koj mus tom tej yeej khawb tau nyiaj li hab na. Pw txhua hnub no ces npau suav, npau suav zoo ces mus tom tej khawb puas nyiaj ntag ho. Nkawd, wb kav tsij mus zov lawv pab nyuj pem xwb, lawv muaj ib pab nyuj pem muaj 20 tawm tus, lawv tso wb zov ib ob lub hlis, xya yim xees thiab mus zov xwb. Mus zov nyuj, ua zog zov nyuj. Tsis los mus. Kuv xav zog. Ua li, ua li, wb mus zov nyuj ne, nyuj noj nyuj zaub ces wb mam pw tsaug zog ces niaj hnub xav npau suav, caum txoj npau suav, tus npau suav zoo ces wb taug kev pab khawb nyiaj. Li koj noj tsis tas os, cas lawv cov tswv nyuj muab wb tua pov tseg, lawv cov nyuj pawv koj mas mus kaw lawm. Koj kuj txhob qhia lawv tus tswv nyuj, kuv kuj txhob qhia thiab, nws cov paub na. Mus xwb. Mus kuj mus mas. Koj yeeb ntawm koj thooj tus ib sim tsuag thiab tau kuv. Koj tus ntawd Hmoob yog twg no? Mus puag tom ub tod thiab zos loj. Xam tias cov nyuj no na yog, lawv kom wb mus zov mas coob tsawv tiam sis maum li maum xwb. Mus zov maum xwb. Mus thiaj tau nyiaj. Koj rov qab los pab tsev. Rov qab los tsev na. Los tsev na. Es wb tuaj mus ua zog thiab yuav tuaj mus nrhiav saib puas muaj lag muaj luam twg ua no. Yog koj nyob nram nroog ces koj paub dua ces koj kuj qhia wb mus. Yog, kuv saib nej ob tug neb mas ntxim ua tau lawm na. Muaj kawg mas. Kuv muaj ib nyuag npawg zov tsiaj tim roob tid yog tias tau nyiaj zoo kawg thiab no ho. Neb lam mus tham tim roob seb nim no yog puas muaj, yog puas paub leej twg es ho yuav tau kam neeg mus zov ntxiv os. Ua li ntawd mas, ua li mas. Tsis ua cas. Ua no tseem yog Hmoob tiag lauj. Es yus tej no ho mus ua nplog muab Suav tsoom tsoom thiab. Kav xij no. Yawg Nkaj, muab xav los lawm, wb txhob mus zov Hmoob li nyuj lawm. Wb pais yuav xwb. Wb pais yuav thiab yog tus tham haum nqi lawv kam muag ces yuav, tus tham haum nqi tsis kam muag ces cab kiag lub txias txias xwb. Mus ntawd puas zoo? Muaj ib yawg Hmoob ntuag teb tod wb mus noog seb nws puas paub muaj nyuj wb mus yuav thiab. Tab sis lo lus Nplog tus maum nyuj thiab tus txiv nyuj hais cas ne yog? Yog ntawd ntshe yog tsis yog Hmoob, yog mab daum. Mab daum xwb. Mus hais rau nws twb zoo. Wb hais lus Nplog cas yog? Tus txiv ces yog tus phuam muam. Phuam muam. Ho tus niam ces yog tus, nim no, tus nim no, mias muam. Mias muam. Yog kuv nco tau. Hais rau tus Nplog seb. Xeeb, xeeb, cov hais niam, mias tus, tus muab khais os. Tus mias muam na. Mias no no. Tus mias muam haus cov xwb tus mias muam pais liab. Twb yog daum thiab cas ruam ua, hais daum tsis paub li. Tsis paub li, yog nws hais lub tsis. Kuv cas tsis npais hais rau huv. Tus phoj muam los tus mias muam, haus cov tus mias muam pais liab. Khawb npaum mi, mias muam na. Cov npaum mi a. Muaj mias muam, muaj tus txiv xwb ces yuav. Tus txiv ces kav liam tsis yuav. Khawb npaum hub liaj. Mab daum no ruam tshaj plaws. Nws twb yog mab daum tsis paub lus mab daum thiab. Luag twb hais luag twb tsis paub thiab. Niam mab daum no mas ntshe lam yog mab xwb, ruam tshaj plaws, tub loj, hais twb tsis paub thiab. Cov mab daum no tos nws ruam, nws noj kuv txob ntsim heev. Kuv txob mus los nws hlwb qauj tas lawm. Mab daum no, mab daum tooj loj, tsis mab daum tooj me yom.